Мотт патриотически кхетош, кхиоран гӀадаме цхьа дакъа ду боху вай передачехь дакъа лоцуш волчу Нохчийн Республикан халкъан яздархочо Бурчаев Хьалима. Цуьнан нохчийн маттахь кӀоргера хаарш ду. Иза мотт дика хууш ву, яздархо, литературни критик, гочдархо санна. Бурчаев Хьалим вина 1956-чу шарахь, Киргизин ССР-ехь. Ша цӀера Курчойн коштарчу Йовхой-махкара ву иза. Кху шарахь Хьалима дакъалецира Нохчийн Республикан мехкадас Кадыров Рамзана дӀакхайкхийначу «Нохчийн меттан говзанча» цӀе йолчу къовсамехь. Бурчаев Хьалим цу къовсамехь толамхо хилира, хьалхара меттиг йоккхуш. Хьалхара этап чеккхаьллачу хенахь, шолгӀачу этап, иза тӀаьхь-тӀаьхьа хала хуьлуш яра, таханлерниг къаьсттина хала яра. ТӀаккха делахь а, тахана сан кхаж бели, тӀаккха болу соьца болу накъост, иза цхьатера хьехархой ма бу, дика хьехархой бу, тӀаккха шайн мотт хууш а хир, делахь а, рицкъанаш хир хетара иштта хьалха, суна доккха баркалла ала луур ду. ХӀара вовшахтоьхначунна, дӀадолийначу вай мехкадена Кадыров Рамзан-Хьаьжина, боху дӀабаьхна волчу нохчийн меттан институтан куьйгаллина, белхалошна, иштта вай Нохчийн Республикан Ӏилманан, дешаран министерствона. Тахана Хьалима дуьйцу шен дахарехь хӀун маьӀна ду нохчийн меттан. Уггар коьрта меттиг ю нохчийн мотт, ненан мотт Ӏамар, доьзал хьадолуш ду иза. Нохчашна сийлахь доккха статус елла цунна, ненан мотт аьлла. ТӀаккха и бохург хӀун ду, нанас бен Ӏамар бац тӀаккха юкъа нохчийн мотт шен берана. Тхан доьзал, боккха доьзал бу тхан. ТӀаккха тхан ден а, ненан а 15 доьзалхо хилла, тӀаккха уьш кхин бер-бераш кхебира цара, нанел диснарш иштта. Ну, ткъех доьзалхо кхебира тхан дас-нанас. ТӀаккха со тхан доьзалехь иссалгӀа ву. ИссалгӀа со, тӀаккха со баккхийнаш уьш. Суна вай цӀа даьхкина хан и дага ца йогӀу. ТӀаккха 70-гӀа шераш дуьйла хан, 63-гӀа, 4-гӀа, иштта дагадогӀу суна уьш. ХӀетахь сел баккхийнаш уьш берриге а школехь тӀех дика дешарций а, тӀаккха билгалбевлла иштта бара уьш. Тхан чохь а оцу боккха доьзал болуш, гуттар а вай массо а метте шайн-шайн меттиг охьа а хуий, язъеш, йоьшуш цхьацца хилар, стол ца тоьуш, кора тӀехь язбеш берш хилла, хӀетахь хӀусамаш хьалха кегий яра, кхин гатте яра, аьттонаш бацара. ТӀаккха цара шайн урок Ӏамош, нохчийн матта еш, нохчийн матта бен ца кхетара, иштта юххе хьийзаш, тӀаккха дуккха хӀума хаьара, цара шайн урокан кечам беш. Школе вахале, школе вахаш тӀаккха. Цхьа дика хьехархо яра тхан Хьалимат бохуш. Дала декъала йойла иза. Цо хӀума чӀогӀа кхочушдойтуш, тӀечевхна дойтуш яра иза, цундела цуьнах дукха дерг ийзалуш, дуьххьара нохчийн маттахь еша Ӏемира суна. ТӀаккха йо хьалхара классе со вахча, хӀетахь подготовительный подкласс алара, кечам бар класс яра иза. ТӀаккха хьалхара классе со вахча хенахь, со библиотеке а вахана, книгашка хьажа вахана со, иштта тӀех волуш ша, хӀун ду хьажа чу вахана чохь и книгаш гина, йо, и туьйранаш тӀехь долу книжка а карийна нохчийн маттахь. Иза тӀаккха яхьийтахьара еша аьлла, иштта дехар а дина, хьажий, муха ахь йоьшур яц, хуур дац бохуш ша, иштта яхьа а яхьа. И книга еша а еш, хӀетахь дуьйна, цунах цхьа цамгар а даьлла, и книгаш йоьшуш, тӀаккха массо а тайпа нохчийн матта хӀума делахь, газет делахь, хӀетахь «Ленин некъ» газет, тӀаккха тхан баккхийчара дохьуш «Орга» журнал а хилара, эс тӀехь иштта йоьшуш, цуьнан безам а кхолабелла. Суна доккха совгӀат дара нохчийн матта кинишка араяьлча, нохчийн матта йоза арадаьлча. ТӀаккха и иштта цу тӀехь чекхвелира со школера. ТӀаккха нохчийн матта, оьрсийн мотт хьоьху факультете, гӀала университете деша а вахана, цигахь очно дийшира аса, заочно ван ца лиира, хӀунда аьлча ахь очно доьшуш хилча хаарш алсам хилархьама. ТӀаккха цигара ваьлча, тӀаккха тхан ЯлхаӀ-махка школе а веана, цигахь школехь хьоьхуш йо, тӀом болчу хенахь цхьацца аьттонаш а боьхна, цӀенош а доьхна, тӀаккха вахана чиллонехь цхьа 10 шарахь цигахь берашна хьехира аса. ТӀаккха ахьа ма-аллара, и болх, балхо ша Ӏамо, матто ша марзо, тӀаьхь-тӀаьхьа и мотт сайна кӀоргена тӀаьхьакхиа мел вуьйлий а, и марзлуш, и безалуш, тахана а цхьа керла дош, нохчийн дош карийча, цунах кхаъ хуьлуш иштта. схьавогӀуш ву-кх со. Школехь болх бина аса дуьххьара. ТӀаккха цул тӀаьхьа оргжурнале балха веана со, школехь шинхьа болх беш, тӀаккха цигахь отдел яра, критика, публицистика, цигахь редактор волуш болх бира аса, юха телевидение, Грозный телевидение, цигахь гочдархо болх бира аса. ТӀаккха цу тӀе а юха кӀирнах шозза лекци еша кхайкхира со университете, вайн нохчийн факультете, аса чекхъяьхна факультете, цигахь тӀаккха студенташна хьеха а хьехара аса, юха педколледжехь иштта цхьацца белхаш бира аса Гимсехь, цхьана шарахь, шина шарахь герга иштта болх бира нохчийн мотт хьоьхуш. Тахана со яздархойн союзехь коьрта редактор ву. ТӀаккха оха арахоьцучу книгаш дукхахьолуш нохчийн маттахь ю. ТӀаккха цундела и нохчийн маттаца йолу зӀе ца хедаш иштта таханара дийне схьавогӀуш ву со, тӀаккха айса язйо аса, тӀаккха нохчийн меттан литература таллар статьяш иштта, уьш ю сан, дийцарш ду сан. ТӀаккха байташ язйо аса, тӀаккха роман яккхийнаш тӀехь болх беш ву со царна тӀехь. Иштта бу-кх сан болх таханлерчу дийнахь. Кадыров Рамзана дӀакхайкхийна нохчийн меттан де аьлла, и дӀа а кхайкхош, пачхьалкхан тӀегӀанехьара хьала а боккхуш, пачхьалкхан меттан оьрсийн маттаца цхьаьна и реза хилла царна, и болх дӀа а болийна. ТӀаккха нохчийн маттан и терго яхийтар сих-сиха карладоккхуш ду цо. ТӀаккха шен кхеташонашкахь цо нохчийн мотт бен бийца а ца буьйцу. ТӀаккха шен гондахь болчаьрга тӀедахкаш а до цо, нохчийн мотт хаа беза царна, республика нохчийн республика ю. Цундела нохчийн мотт хууш ца хилча, тӀаккха цхьа хенан яхалла хӀара мотт дӀабалахь, тӀаккха нохчийн республика бохург дӀа а даьлла, тӀаккха къам доцуш, тӀаккха дуьхьал дуьсур ду вай гӀуллакх а бохуш, иштта тергоне лацар бахьанехь вайн мотт таханлерчу дийнахь хӀара, хӀинца дозанал арахьара бехаш нохчаша соьга зӀене а буьйлуш. Хьажахь, иштта терго еш хилла-кх вай нохчийн меттан бу, хазахетта хьийзаш бу уьш. ТӀаккха вайн нохчийн истори а яра цхьаьна суна хезна а дац, иштта доккха ахча юкъа а диллина, иштта конкурс кхайкхийна. ТӀаккха и болх дӀабаьхьна бохуш. ТӀаккха шайна боккха хаа хилла бохуш, вай арахьарнаш, вайн чоьхьарнаш бу. ТӀаккха лакхара дуьйна охьа терго еш хилча, тӀаккха гӀуллакх дӀадоьду, тӀаккха нохчийн мотт дӀабер бу бохург иза хӀинца дегайовхо ю-кх вайн таханлерчу дийнахь, иштта куьйгаллехь дуьйна а тӀе болх бойтуш, и тидам бохуьйтуш хилча. Дера таханлерчу дийнахь лазамаш а ма бу. Хьо гӀала юккъехула араваьлча кегийрхоша буьйцу моттий, интернет чохь, тӀаккха сеташца деш, вовшах деш долу къамелий, церан яздарш йоза гича, кхера а ма ло хьо, бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча дӀабала балта яра мотт аьлла, хӀунда аьлча маца болх бечарна, тӀаккха нохчийн республика езачарна чӀогӀа боккха лазам бу-кх иза. ТӀаккха делахь а дуккха а мероприятеш хир ю, дӀакхоьхьуш ю, тӀаккха хир йолуш ю. Нохчийчохь хӀара нохчийн меттан шо кхайкхийна, и Ӏаламат беркате хӀума ду, цо боккха тӀеӀаткъам бира суна, со матта юкъахь хьийзаш волу дела. Суна хаьа иза дуккха а вовшахтохуш дӀахьош эзарнаш дуй те аьлла. Массо а школашкахь, массо а учрежденешкахь, тӀаккха массо а цхьаьнакхетаршкахь нохчийн мотт, нохчийн мотт бохуш айина а ду. ТӀаккха и вовшахтохарш дӀадахьаро бен вай кхиам лур бац вайна. Къаьсттина лаам бара берийн бошмашкахь цу тӀе тидам бахийтар нохчийн маттана, хӀунда аьлча массеран лазам бу, тӀаккха массеран цигахь гергарчерий, вайн веший бераш ду цигахь, уьш цига цӀа баьхча гӀазкхийн мотт буьйцуш хуьлу уьш. ТӀаккха гӀазкхийн мотт бийцар, тӀаккха кхин болу мотт бийцар иза вай ма бийцара ца боху, Ӏаьрбийн мотт, ингалс мотт, оьрсийн мотт чӀогӀа оьшуш бу. Делахь вешан мотт бийцар вай дуьйцуш хилча, тӀаккха вешан мотт дӀабаьлча, къомалла йоху вай бохург дуй. Цуьнан ойла йича, Дала мукъалахь, болх кхин дӀашарлур бу, таханлерчу дийнахь хӀинца соьга зӀене буьйлучара а боху, массара а боху, шаьш тидам кӀорге тӀебохуьйтур бу нохчашна бохуш иштта. Кхаъ хилла ву-кх массо а нохчо, чохь верг, арахьа верг, вайн махкахь и конкурс дӀа а кхайкхийна, кхин болу белхаш дӀахьуш хилча, дай, цунах Дала тӀаьхье беркате йийр ю бохуш, иштта лаам бу, дегайовхо ю-кх церан массеран. Бакъдерг ала деза, вай бакъ лийча дуй, и конкурсехь нохчийн мотт дика хаьа аьлла, со билгалваьлла бохург, и дац суна коьрта, хӀунда аьлча со нохчо велахь, нохчийн мотт хаа ма беза. ТӀаккха со нохчо ву бохуш хабар дуьйцуш, нохчийн мотт еша язъян со, нохчийн истори ца хууш, шен мичара хьаваьлла ца хууш ду. Иза тӀаккха цунна тӀаьхьа бохаме хуьлу, тӀаккха вай чекхъяьлла дӀадоьлху вай. Со, тхо 10 вара чекхваьлларг, бакъдерг дийцича, уьш суна соьца цхьатера бара аьлла. Иштта тешна а ву со, тӀаккха сан хаарш ший, тӀаккха церан хаарш ший цхьатера догӀуш дара аьлла хеташ ву со. Хьо-дерг дийцича, и хаза хийтира, хала хийтира бохург бакъ дац. ТӀаккха суна гуттар а хаза хеттарг, и шолгӀа меттиг, кхолгӀа меттиг яьккхича, цу тӀехула тӀе а тӀаккха, и дакъалоцуш хиллачарна, уггар жимачу дакъалацархочунна и ахчан совгӀат делла гуттар а хаза хеттера суна, тӀаккха суна и совгӀат делла, со араволуш вуьш тӀаккха йогӀу. Сан схьадой, суна дезалур дацара, суна эхь хетар дара царах аьлла гӀерта со. Делахь вай мехкадас царна совгӀат де, массарна совгӀат де. ТӀаккха сан Ӏалашо хӀун ю, сан Ӏалашо хӀетте-ветте а со тхан юьрта бен Ӏалуш вац, цига дӀаса а воьду со. ТӀаккха цигахь сайн юха сайн цӀа дендина меттехь охьа, йисина хан сайн балха лела, дӀасалела, хӀара гена меттиг яц. ХӀинца муххале машинаш, некъаш ду, дукха дика тодина некъаш ду. Билггал санна лелаш машинаш ю луьста. Сайн даймахкахь доцург и дош дац, даймахкахь ду вай нохчаша делахь а, воккха мел хилла а, шен бералла дӀаяхана меттиг иза, шен къоналла дӀаяхана меттиг иза, тӀаккха ша хьаваьлла меттиг иза, тӀаккха гуш долу гӀенаш хьо цигахь волуш го, иштта воккхалш бен ца хаьа иза, тӀаккха. Иштта и Ӏалашо ю-кх сан, Дала мукъ лахь, тӀаккха. Дала дайтинарг дийр ду-кх вай цо. Иордан болу нохчашца Ӏошалла ду кхин а тӀаккха вовшашца, зӀене дуьллу тхо сих-сиха. Цара боху, шаьш Ӏаьрбой, кхечу къоман зуда атта ца ялайо боху. И хӀун ду шу аьлча, хаьттича дӀа йо. Цара боху, ненан мотт Ӏаьрбийниг ялийна зуда ялийначун бераш нохчийн мотт ца хаьа боху. ТӀаккха нана нохчо хилча, да нохчо ца хилча, тӀаккха нохчийн мотт хаьа бераш. Ткъа вай масална а далош боху, Иордан болу нохчий. И мотт ларбелла цаьрга, и доккха хьуьнар даьлла цаьрга, шаьш мел генахь делахь, Ӏаьрбашна юкъахь делахь, Ӏамош бен ингалс мотт белахь, кхин белахь, церан кегий бераша цхьаьна, церан шайн къамеле ваьлча, церан бераша оха, тхуна цӀахь дов до, кхин мотт бийцича, нохчийн мотт ца бийцича олий. Таханлерчу дийнахь цу тӀе а доьгӀна аьлча, и доккха масал ду вайна, доккха зеделларг ду вайна иза къоначу наношка. Шайн тахана, шайн доьзалш, и нохчийн мотт бен ца буьйцуш, шайн доьзалехь, арахьа ца бийца ца болу важа, важа меттара хууш ца хилча, вайн дахар хир дац, хиндерг хир дац. Цундела дехар дара цаьрга, вайн къам лардархьама, вайн къам дийна дисархьама, шайн доьзалехь нохчийн мотт бийцахьара шайн берашка, нохчийн мотт марзбахьара царна. Со чиллоьннехь школехь хьоьхуш хилла берашна. Сан дешархой нохчий бара, гӀумкий бара, ногӀий бара, тӀаккха оьрсий бара, бес-бесара бара. Уьш берриге нохчийн мотт урокера лелаш бара. Делан лазалур цхьаллица церан дас-нанас тхан беран нохчийн мотт ма хьеха ма ца аьлла соьга. ТӀаккха эцу кхечу къаьмнех бераш, валлахӀи, диктант язъярехь, деанга, пхеанга хьалабевлла ма бара сан юкъахь. ТӀаккха нохчийн маттахь хӀора де деша еана цхьа дешархо ма ю со, меттахъ-гӀалахь школехь балха а йо иза. Но оьрсийн доьзалехь кхин оьрсийн мотт, кхин хууш воцуш йолу, суна тӀе а еана ша деша лууш яра, нохчийн мотт аьлла, университете деша а еана. Кхечара оццул кхузахь деша а деш. Нохчийчуьнга маре а яхна, шен нохчийн доьзал а болуш, шен нохчийн мотт буьйцуш йолу, и йоӀ масал баккхийна аса. ТӀаккха доьзалера хьадолуш ду дерриге а. Доьзалера долуш ду уггар хьалха. Цул тӀаьхьа и берийн бошмашкара хьадолуш ду, тӀаккха цул тӀаьхьа школашкахь. И Дела реза хуьлда хьехархошна, нохчийн мотт яздархой, уьш мотт кхиош берш бу, яздархой ца хилча мотт леш бу. ТӀаккха нохчийн мотт язъеш бу вай, дуккха а бу, дика язъеш берш бу, хир бу. Делахь и царна дешархошна, и мотт царна хьоьхуш, язъеш, йовзуьйтуш берш хьехархой бу. Уггар доккха дакъа хьехархошна кхочуш ду цу тӀехь. И нохчийн мотт марзбарехь, и тӀаккха йо, и Ӏаморехь, бажорехь. Аса доккха баркалла олу хьехархошна. ТӀом болчу хенахь со вара эцу декъехь хьехархой. БархӀ шарахь луш кепек ахча а доцуш, школашкахь белхаш бира оха. ТӀаккха эцу дай-наноша аьтто болчеран гӀо деш ший, дем-тӀоьрмиг бохьий, кхин ерг йохьий, и бакъдерг ду-кх и. Тхан ялхой махкахь, эцу чиллойнехь иза хьал дан, дай-наноша, хьехархой шайн берашна хьехчахьана, хӀинца дало гӀо деш, луш кепек ахча а доцуш, белхаш бина тӀаккха, хьуьнар ма ду хьехархоша даьккхинарг дан. Дела реза царна хила, йоккхий мидалш а, даккхий премеш царна дахарх. Кхуьуш болу кегийрхошка хӀинца интернет тӀе, эцу чохь, эцу сеташ чохь, цара вовшашка яздеш долу йозанаш гича, ванах, хӀорш вовшах муха кхетий олий хета со, нохчийн маттахь яздеш дерш дуй. ТӀаккха дешнаш хедош ший, тӀаккха йо. цхьа а тайпа бакъонаш яцара я шайн дош нийса яздара дац. И церан бехк бац. Таханлерчу дийнахь вай аьрчу нийсса ши чкъор, мел кӀезиг и дӀабаханчу тӀемаш шиъ-кхоъ чкъор талхийна вай. Школаш яцара, болх беш, тӀебеш тӀемаш бара, дӀалохкуш, схьалохкуш лелла-кх вай, лелий. Иза тӀаккха таханлерчу дийнахь вай къоначаьрга, 30 шо кхаьчначаьрга, иза вай хиндерг ду, Дала мукъалахь, церан ирсе хир бу тӀомца, Дала мукъалахь, гур бац. Цаьрга ала дара-кх сан, шайн ненан мотт, тӀаккха ненан гӀиллакхаш, уьш аша Ӏамийча, дайн гӀиллакхаш аша Ӏамийча, вай къам хила дуьсур дара вай, мало ца еш. ТӀаккха и газет тӀера, киншки тӀера, тӀаккха дуккха хазахумаш ду истори лаьцна язйина нохчийн маттахь. Уьш цара ешча, дийнахь цара 20, 30 агӀо ешча, цара мотт Ӏемар бара, ешаро бен мотт Ӏамош бац. Масала, таханлерчу дийнахь меттан говзанча ву аьлла билгалваьлла ву со. Суна а, масала, бакъйинаш ца хаьа, хӀинца кхин уьш. Делахь а и дешнаш я нийса яздан хаьа суна сан, и бӀаьрсина и эс ду кхин, зрительный память оьрсийн маттахь ду я. Иштта ешаро бен мотт кхиош бац. ТӀаккха цара шаьш ешарций, шайна тӀаьхьа богӀучарна и марздичи, тӀаккха йо, хиндерг ду-кх тӀаккха вай, меттан хиндерг ду. Вай мотт бан йиш йолуш бац-кх, Дала белла болу мотт. Далла хьалха бехке хир ду-кх вай, вай дайша хьалха бехке хир ду вай. Къонаш вай хӀумма а вон бац, таханлерчу дийнахь ийманехь а бу, динехь а бу, тӀаккха гӀиллакхехь а бу. Делахь а и дерриге хӀума кегийрхошка ала ас, дерриге маттах долуш ду. Мотт дӀабелина, нохчийн гӀиллакх а, амал дӀаер ю. ТӀаккха юкъаметтигаш дӀахедар ю. ТӀаккха таханлерчу дийнахь тезеташкахь буьйцу нохчийн мотт. ТӀаккха хьехамашкахь буьйцу, хьехамаш беш болчу кегий молланаш бу, цаьрга эр дара аса, чӀогӀа дика деш, маьӀ-маьӀнехь хаза шайн теори Ӏамийна цара. ТӀаккха кхечахь боьлхуш, кхечахь боьлхуш, таханлерчу дийнахь боккха аьтту бу церан. Цара шайн къамелашкахь я нохчийн мотт бийцар, и гӀант боккха кхаъ бу. ХӀунда аьлча нохчийн маттахь кхечахь деш а, Ӏаьрбийн маттахь деш а суна, Ӏаьрбийн мотт хаьа суна, ингалс мотт хаьа суна, кхин болу мотт хаьа суна, ткъа нохчийн мотт ца хаьа суна. ТӀаккха цуьнах кхечахьа молла хир ву цуьнах, нохчийн молла хир вац, нохчийн мотт хууш вац. Ткъа нохчийн мотт Ӏама а бина, Ӏелам стаг цуьнан мах бан бац, ну, цундела цо беш болу хьехам хӀинца охьа а хуий, юха гӀо ладуьйгӀу ас цаьрга, иштаниг сан билгал бевлла бу кхин сан, телевизор чохь а, оха интернет чохь а, молланаш лаха а лаха лаьрра и нах буй, чӀогӀа самукъадолуш ладугӀу ас цаьрга, нохчийн мотт шера буьйцучаьрга дуй. ТӀаккха и хьехамаш барехь, Ӏелам нехан доккха дакъа ду эс юкъахь адам кхетош-кхиорехь. Цундела цара мотт кӀоргера мел бийций а, нохчий хьалаца, церан хьехам цӀена нохчийн мотт мел бийций а, Ӏамар ду-кх цу тӀехь коьртаниг. Махкахошка ала дара сан, Дела реза хила шуна, махкахой, соьга дукха зӀене а бийлина, хабарш а хиъийтина, тӀаккха иштта эс тӀехь меттан говзанча бохуш, толам баьккхина бохуш. Суна шуьга ала луург хӀун дара, иза вай массеран юкъара толам бу иза, тӀаккха сан лаам иштта хилла бу, нохчийн мотт бохург даима аса юьхьарлаьцна лелийна хӀума а ду, тӀаккха шуна Дала аьтту а бойла, вай ненан мотт Ӏаморехь а, и шайна марзбарехь а, и бийцарехь а. Нах юха, ас юха алар делахь иза, вай хиндерг шу ду, кегийрхой, къаьсттина да, йо махкахой. Нах вай тахана ледара хилахь, вай мотт дӀабан кхерам болуш хӀуманаш ду. Вайн гуш ду уьш, гӀали юкъа ваьлча, кхечахьа ваьлча, дайша, наноша берашка дуьйцу хабар, бераш вовшашка дуьйцу хабар оьрсийн маттахь ду. ТӀаккха Дала аьтту бойла-кх вай массеран, вайн Дала белла болу вайн ненан мотт ларбан а, Дала цу тӀехь кхечу къаьмнаш хьалха яхь а, хьуьнар лойла-кх вайна.